Awle, kipâk um a. Tuni hun ah tatmun ah Pathian thucha tamlo vak kiho lim thei ding kopna chung in kipâk um a sa, phat pha ei pitu Lalpa chung in kipâk thu ka vak gen hian la. Chuleh, zia gual program, coronavirus buaina ziak ah tamtakte kikhop theilo tâk nung ua, kochuamte mipite'n a la ngaithâk thei ding ua ei siam piak a program, ti gual program hung guanggaltu S leh a seppite leh chung in kipâk thu ka vak gen kit hian la. Awle, tu chung ah hin Pathian thu holimna ka vak ngai zial a, bang lam pang ah holim ding ka hi diam ti a ka kingaitua zing lai in, tamtakte in tu chung i buainau coronavirus natna tawh kiton in sermon tamtak a le pe tau a. Zia tawh kiton ah chun tuni a coronavirus lam pang thu ah lut talo in, tulai dinmun tawh kituak ah Lalpa'n jawlnei Mika hun ah a la phût pathumte pansan in Pathian thu holim dingin a la kisingsa i tin uh. Awle, zia tawh kiton ah chun i Bible châng pansan ding un Mika bung 6 châng 8na thu vak ngaitha i tin uh, zia zaw phat leh Pathian thu holim ding a la kisingsa i tin uh. Bung 6, jawlnei Mika bung 6, châng 8na, Pathian thu vak ngaitha i tiu. Aw mihing a pha kiti chu a hun hil tai. Lalpa'n nangma a hun phûtna chu dik tak ah bawl leh lungsiatna ngainat leh thunuaidawl tak ah la Pathian tawh kiton hilo a hem? Lalpa'n a thu i leng ua dingin mal ei sawm piak inla, pauchapna mang i tiu. Lalpa, tuni sûn hun ah nangma chanchinpha gen theina ding ah nangma'n phat pha lei piak a, hi tak mun ka hung lua theina chung in kipâk thu ka hun gen ahi. La suak tinglo tak mai, nangma chanchinpha gen ding tak ah in ding hi zing leng le, midang awk leh mi gen thiam ka hi pua, pilna hei mi le ka hi pua hi ziang ta le le, nangma pilna, nangma thiamna, nangma thilhitheina kinêm a Pa, hung ding zaw ka hi ziakin nang in ei la umpi inla, nangma in ei la dinpi inla, nangma chanchinpha mal khat mal ni ka vak genkhiat ding hi ngaithatute'n lam khat bêk ah a la phattuampinau ahi theina dingin mal ei sawm piak lechin ti in, Lal Jesu Khrista min in la kengbul in ka hun tawn ahi. Amen. Kipâk um a, tu chung ah ka thupi têl hi midang in le tamtak in sermon a la nei tau le ka gingcha tho a. Ahinla tak hi ka hung doina khel khel hi, jawlnei Mika hun ah Israelte kiang ah Lalpa'n a la phût chu, nidang a la phût chau hilo, tu dinmun a din le ei phût zing ahina tawh kiton in, zia thu lam pang ah kiholim ding la kisingsa i tin, i holimna, i thupi ding ua ka hung doi chu ahile, Lalpa'n bang phûtna, Lalpa hung phûtna chu bang ahi em? Ka hung gen khial ta vang a, Lalpa'n a hung phûtna chu bang ahi em? Ti pansan ah Pathian thu holim ding la kisingsa i tin uh. Jawlnei Mika hi khawpi neucha, thingtâng khon lam ah a la chêng ahi. Ama chu a chênna Jerusalem a pat sim lam mêl 25 vêl ah gamla khawsa hi, thingtâng mun lam ah la khawsa ahi. Hi ziang ta le le, Lalpa'n a la matchâk nopna mun chu ahileh Samari khawpi ate, Jerusalem khawpi ate chanchinpha va gen ding ah Lalpa'n a la guat ahi. Tichun, ama chu thingtâng kawchawng ah a la chêng, a la khawsa hi ziang ta le le, Lalpa'n a la tilna mun, a la sawlna mun chu Israel puitute leh mipite, Samari khua chêngte'n Lalpa Pathian bêl talo a, pathian dang bêl ah, tichun gentheite nasa tak mai ah a la sukgenthei tâk ziak chun, Lalpa'n zia chanchinpha gen dingin Mika chu a la sawl ahi. Awle, a background lam pang ah lût tamlo ding a la kisingsa i tin uh, a point lam ah lût ngal dingin a la kisingsa i tin uh. Tuni Lalpa'n a hung phûtna chu bang a hem ti pansan i vak thugen nop ding uh chu ahileh, a pakhatna, a Bible ah chun diktak ah bawlte, diktak ah bawl i ti phat leh, diktak ah thugen, diktak ah vaihawm, diktak ah nasep, diktak ah piak ti hi a kawk deu in ka he. Ziaziakchun zia haw pansan ah, zia thu hi tamlo cha vak holim zual ding, ka point pakhatna ding vak kisingsa i tin uh. I khawtângte, i kochuamte, i thilpiak leh nêk leh châk haw leh sum leh pai hawlna thu ah hin i vak et to zel ah, i vak khawdâk to zel ahileh, tamtakte hin diktak in a kilang a, hi ziang ta leh le, i khawtângte dinmun ate i vak et to zel ahileh, zia diktatna Lalpa'n a la phût Israel mite kiang in ei lak in le tunin a poimaw tak zet tai ti hi mu thei in a um a. Zia phûtna chu Israelte kiang ah a la phûtna ziak chu ahileh, nidang ah Mika hun ah, jawlnei Mika hun ah Israelte hin a la chiasualpiu, a la gitlonau vak ti tai tin uh, a la sukkhialnau thupi Lalpa mit tunlona a la sukkhialnau chu ahileh, khawtâng ah genthei haksate pan a la sugenthei ua. Tichun i mi in, in lote doicha in, tichun thagum in a la lâkpiak ua. Chuleh, diktak ah vaihawmna hi a la hua ua. Thisan sua ziang hile khawksa lo in dinmunte a la ding ta ua. Ziaziakchun, Lalpa'n jawlnei zia chanchinpha va gen ah, diktak ah nasêm ta ding leh, diktak ah vaihawm ta ding leh, diktak ah pe ta dingin Lalpa'n a la gumgal lai chu hintin, tichun, jawlnei Mika'n zia thu hi a va tângkopi a ta, Samariate, Jerusalem ate. Awle, tunin a poimaw pen i khawtâng dinmun ate in ki entua chiat i tin uh. I khawtângte tulai tamtak i vaihawmnau hi genthei chagate â dingin kipâkna hin a diam? Ahiloleh i kochuam vaihawmna hin tunin doichuam nei kha, ahiloleh mani lawkna ding bep ah kochuam ah vaihawm ah, khawtâng ah thu tan ah, thu gen ah, na siam ei ta diam? Ahiloleh i thilpiak ate hin vak kingaitua kit ta leh, jawlnei Mika kiang a la gen, Lalpa chu thilpiak mai mai ah lungawi chi in i vak ngaitua kha ua. Ahinla, jawlnei Mika bung ah i vak et kit ahileh, hâlmang thillat chu Israelte'n a la pe tho ua, hi ziang ta leh le, Lalpa'n zia chungchâng chu a lungawi diak pua. Lalpa'n a phût chu ahileh, thilpiak thu ah le a tawm a tam in a he pe pua. Lalpa'n a phût chu a tawm a tam dungzui ah diktak mai ah thilpiak ah le vak piak ah chun, i kochuam vaihawmna le diktak ah vaihawm to zel, i khawtâng ate leh diktak ah gentheite â ding ah mani i kipiak hi Lalpa'n ei la phût ahi ti kha he zing kawm in, ziaziakchun, diklo tak ah nêk leh châk hawlna kawng ate le, sum leh pai hawlna kawng ate le i hi khel khâk ding thil la um tak ahi ti ei mu chian piak a. Ziaziakchun, Bible ah i et to zel ahileh, diklo tak ah nasêm ah sum leh pai a la hawlte lak ah hin i et to zel ahileh, Juda Iskariot bang Jesu Khrista nungzui cha a la hiang ta leh le, diklo tak ah sum leh pai a la hawl a chun, nasepte lam i et kit a, Saphira leh Ananiate bang i vak ngaitua kit leh, diklo tak ah na a la sep ziak chun, amau chung in a siatna ma ma kile kit in, tichun thina a la tuak ua. Chuleh, Thuthung lui lam ah Gehazi bang i et kit ahileh, Gehazi hin le diklo tak ah na a la sep khâk tâk ziak chun, a dam sung in a phâk khawlaw hi ti kha i mu. Zia tawh kiton ah chun tunin kochuam upate hian la, khawtâng mipite hian la, chuleh kochuam mipite hi ta lei le, hoi tak mun i chênna mun in Lalpa'n zia dikna chu ei phût ahi. I Lalpa chu dikna Pathian a hina tawh kiton in a chate chu dik tak ah khawsa ding le dik tak ah panla dingin Lalpa'n ei chial zaw ahi ti kha tuni a point masa tak in i vak gen hian la. Chun a panina ding ah lungsiatna ngainat ti ahi. Lungsiatna ngainat, Israelte'n a la tâksa dan ah i vak gen. Mika hun ah hin Israelte'n mi gentheite chung in sukgentheina a la ut ua. Tichun, mi sum leh paite hitaleh, mi in mi lote hile thagum ah lâksuah in a la khawsa ua. Tichun, thudik ah vaihawmna la huai in, chuleh thisan sua le khawksa lo hial ah a la khawsak tâk ziak chun, Lalpa'n zia chanchin hi Israelte chung a la phût a. Zia tawh kiton ah chun tuni i gam sungte i en ah, i gamte chu ka hepi i ti chiat ua, i gamte chu ka lungsiat i ti chiat ua. Hi ziang taleh, i lungsiatnau pa chu lungsiatna dik tak tawh i lungsiat tak ahi na diam tuni ti, kochuam lamkaite leh kochuam mipite'n i vak ngaitua thak ding un doi um ka sa. I kochuamte i hepi tak tak theina diam? Zia i kochuamte hepi thei tak takna ding ah hepina zat tam tak a um ahi ziang taleh, zia hepina i kibulna ding, i kivonna ding hepina chu Khrista kipat hepina hung pawt. Zia chu i kivon lo ahileh, i kochuamte a chung ah hin, i kochuamte mipite hian ta inla, i khawtângte hitaleh, ka lungsiat i ti lei le, i lungsiatna chun sawt hung dai lo ding ahi. Ziaziakchun, Bible ah hin lungsiatna hin a daw zo a, lungsiatna hin a liakhu zo a, lungsiatna hin a ngaidam zo a ti hi point tam tak a la gen suk a. Zia tawh kiton ah chun, i kochuam hite hitaleh, i kochuam mipite chung hin lungsiatna dik tak bang gual la nei em? Mite'n hung dong ta hen la, la kochuamte chung bang gual lungsiatna la nei em? La kochuamte chu bang gual la hepi na em? Tin hung kidong taleh tuni'n i kochuamte i lungsiatna chu eima min phatna ding ngaitua zing kawm ah lungsiat khai vem? Ahiloleh i kochuamte eima tumpi phatna ding bep ah lungsiat khai vem? Zia chu ki enchian thak in tuni'n i lungsiatnau chu ngaitua thak dingin i kichial masau ahi. Joseph kha a chanaute hin a la sugenthei ua, tichun a la zuak ma ua, tha le a la gua ua. Ahinla hun hung chia zel ah ni khat ni hin ama hi mi lopi leh leng lopi, mi lopi tak mai in a hung tung a. Tichun Pharaoh khutnuai hin nasa tak mai in thuneitu in a hung pang ta. A leh a tawp a tawp in Lalpa lemguat le hintin a chanaute tawh a kimutua a ngai ta. A chanaute tawh kimutuana ama hin a la haw hen la, a la man hen la, jail ah hin a la koi ta leu le, a la koi ta le le, kisukhial, a sukhial hi, a bawlsual hi ti kha kuama'n kigen ngam chet lo di. Hi ziang ta le le, zia Joseph khan a chanaute a mu ah, bang ding ah a sukgentheinau, ahileh a bawlsiatnau, thah guatnateu a lungthim a pawt tawh lo a hem i ti leh, Joseph khan a chanaute ding hepina mai mai a nei pua. Khrista kipat hepina aman a la chan a, Khrista hepina tawh ama hi a la kithuam tâk ziak chun, a chanaute'n bang gual zat in susual in, a chanaute'n bang gual in a chung ah hin a la hiam ngam ta leu le, zia hepina chun a chanaute chung in ngaidamna a pe zo a. Tichun, kua phuba lâk sâng in, kua hosiat ah, kua jail a khum sâng in, a chanaute a mu in a mittui a luang a, tichun a tawp a tawp in a chanaute kiang kipuang lang a, mittui naptui tawh tichun a chanaute kha kisuangla tak mai leh hinkhua dang tak mai hingte kiang ah chun, E, bangma kiawimawtua ki unla, hung nai un, ti in, hepina tawh a chanaute chibai bûk in a la chawp ngoi ngoi hi. Zia chu i tuni'n i kochuamte'n hepina dik tak i poimaw, zia chu hepina dik tak ahi ti kha vak he thak in. Ziaziakchun, mihing khat in kochuam, Khrista hepina dik tak i nei phat leh aw, khawtâng ah te'n le khawtâng hepina hung luanglut ta, chaga gentheite ngaitua, khawtuana le lungthim a hung pawt pan a. Tichun kipiak zawna lam thun le kuama gen ngai talo in, zia hepina chun ei sawl a, ei tilkhau ahi ti kha tuni'n kochuamte hin ngaitua thak in. Hepina nei kisa ngal ah, khawtâng ah nasepnate nang kuan diam ti ah, kochuam na tâng ate a nang kuan diam, bang a ti hung kuan lo ti hung kidot dot zing a, ahiloleh bang a ti sawm ah pakhat pe lo, bang ahiloleh kochuam committee a hung kha lo la em ti ah mite'n a hung dot dot uh, mi poimaw khat la kihi ngal. Ziate hin i tâksap uh chu bang dang hilo in, Khrista hepina diktak i la kolkhâk lo ziak chun, committee na le absent kihi zing ziang, thilpiak ah le mite'n a hung naw zing ziang, kochuam na tâng hitaleh, bangkim ah kikhopna hitaleh le, mite'n bang a ti ang kikhawm lo, bang a ti nang hung ti, ang tina san ah chu, zia dotna pa chu Khrista hepina tawh i la kivon khâk lo chiang chun, zia dotna hung tung ahi ti kha ngaitua zing kawm in, ziaziakchun mi kua tawhbang hitaleh Khrista hepina a nei phat leh aw, khawtâng hepina ang nei ta, khawtâng hepina ang nei phat leh, genthei chaga meithai panpi ngai ding op phat leh, kuama gensia se lo a kihong sai e. Kochuam na thu a inle, kochuam a sep ding bawl ding, na tâng gen ding, ahiloleh kipiakna ding phot khat inle, kuama'n a va gensia se ngailo in, ama ah hepina um chun a phût zel a. Tichun, thilpiak chungchâng ah le hepina chun, zia hepina chu a kithuam mite â dingin, aman diklo tak a piak khâk ding chu kingaitua vong vong in hepina diktak a pe dingin a la khawsa zel a. Zia chu ama kipat hilo in, Khrista hepina diktak ama um pa hin thil zosia in ama kipe ding leh kua naw ngai talo a, kua'n a va chia le ngai talo a, Khrista nasêm dingin zia hepina chun a naw zaw ahi. Zia tawh kiton chun la phuaktu hin Khrista hepina chun ka chamlo ei sawl ahi ti in a la gen ahi. A pathumna dingin thunuaigolna. Zia thunuaigolna i ti phat leh a gen chian ding dan haksa ka sa. Ahinla, Mika hun ah Israelte kiang ah Lalpa'n Mika pansan a la phûtna, thunuaigol tak ah Lalpa tawh kiton hilo a hem ti hi a la phûtna a point pathumna ahi. Awle, zia pat in bang zillai i nei diam i ti phat leh, thunuaigol tak ah hinkhua mangte etsakna dingin, i Lal Jesu Khrista le khawvel a hung len lai khan, a la nungzuite kiang a vak silpiakte bang i vak ngaitua leh, zia a neu, kei Pathian chapa ka hi khen, khawvel sa hukdamtu leh khawvel salvâktu ka hi ti lungthim ngaituana kinei kei lo in, aman a la gen dungzui chun kua hitale, a lian pen hi ut chun a neu pen dinmun a din ding ahi ti kha a la gen kha. Zia aman a tak ang thaw in ti chun, thunuaigol tak mai in ka nungzuite ahi a ti a gen diak lo in, a nungzuite thagau leh taksa, ama nung phat leh a la ki ettua ua, a la kipuihuai ua, a la kisawmdawltua zel theina dingin thunuaigolna lungthim nei dingin a kengteu bang a la silpiak a ti chun, ama dinmun ah dingto zel dingin Lalpa'n a la koi a. Chuleh zia tawh kiton ah chun, thunuaigol tak ah, thumang tak ah, nisin zan sin ah Lalpa tawh a la kiton zingte hi dinmun chu i vak et ai leh, a dinmun uh hin en um tak mai pakhat hung lang chu, thîkna lungthim a nei ta pua ua, enna lungthim le nei talo in, doichuam lungthim le nei talo in, ahina bang bang ah Khrista lungoina a la nei ua. Tichun, a chia chiana lam uh hin Lalpa'n a malsawm to zel a. Tichun, thunuaigol tak ah hinkhua mangte â dingin, kei hi zia tak hun um leng, kei hi dinmun ding ta leng, kei hi hiti dinmun in ding leng tina a um ta pua. Thunuaigol tak mai ah a la khawsak tâk ziak chun Lalpa doisakna a la chang ui ti kha i vak mu thei a. Ziaziakchun, kua hitaleh, sêmtu hi enla, sêmtu lo hi ta enla, khawtâng hitaleh, ahiloleh kochuam hitaleh, khoi tak hitaleh le, mite ang guatna lungawi theilo, mite'n ang koikoina lungawi theilo, ahiloleh mite nasep dan le lungawipi theilo, mani doi dan tak ah chia gua, mani lungtup dan tak ah chia guate a la kitam zel sek a. Zia vang chu Pathian tawh kitonkhawm theina chi ahi pua. Ahinla, i gen tâk gual ah chun mite ang guatna dungzui leh, mite ang sawlna dungzui leh, mite ang koikoina dungzui ah lungawi tak mai ah, zia ang kikoina leh ang kiguatnate hi Lalpa kipat doisakna hin, keima chan tum ahi, keima dinmun ding kilawm tak ah Lalpa'n ei guat piak ahi ti lungawina tawh la theilo ah hinkhua a kimang to zel kha ahileh, zia chun gentheina le taksa leh thagau in le. Ahinla, thunuai gol tak ah Lalpa tawh i kitonkhawm theina dingin, mite hung guatna dungzui leh, mite hung koina dungzui leh, mite hung phalna dungzui tak ah ei le Lalpa ding ah sêm ah, Lalpa ding ah kipan ah, Lalpa ding ah ginum tak mai ah i pan i lâk to zel ding hi Lalpa'n a la doi a. Zia tawh kiton ah chun tuni'n thupi pathum saulo chan i vak gen ut ahte, dik tak ah nasep, dik tak ah bawl, chun hepina ngainat tawh thunuai gol tak ah Lalpa tawh kiton zing hi thu hi i vak gen a. Zia tawh kiton ah chun tuni'n i Manipur dinmun ate, i kochuam dinmunte va en thak kit le, i dinmun ding ah hin tuni'n ngaitua thak in, thudikna la pan tak tak na em? Thudikna kochuamte kochuam i hi vem? Ahiloleh hepina nei kochuam i hi vem? I kochuam hepina nei kei lo kochuam le op thei khâk, ahiloleh khawtâng society le op thei khâk ahi. Ziaziakchun dikna pan in, Khrista i nei dan dan leh i hi dan dan ah i nêkhawlna zosia taleh, i nasepna zosia taleh, sum leh pai hawlna zosia taleh, i mu i tam a tawm a tam in gen puai tin uh. A bul kipatna chu dikna, felna tawh Lalpa tawh kizawm thei dingin pan in a. Chule hepina thu ah hinle, dan i vak gen tak gual in, Khrista hepina dik tak nei in, kochuam hepinate, khawtâng hepinate, ahiloleh chaga genthei hepinate nei in, tichun dik tak ah mi chung zosia kipâk tak ah thu gen ah vaihawmna ah hepina tawh masawn in, chuleh a tawpna thunuai gol tak mai hinkhua mat a, Lalpa'n ka chung ah tung zosia, kei chairman hi in, kei moderator hi khel in, kei treasurer hi khel in, ahiloleh kei zia lamkai hi khel ding kha lungthim utna chuam neilo in, i kochuam mipite'n ei guat dungzui leh i kochuam lamkaite'n ei koina dungzui ah lungawi tak mai a sêm a, nisin ah kua nu kua pa eng diak lo a, i hina bang tawh Khrista zui ah dik tak le hepina tawh, thunuai golna tawh Lalpa thu zom ding leh Lalpa na sêm dingin tuni'n zia i thupi a pat in kochuamte chu in chialna ka hung bawl in, Lalpa'n a thu i leng un in mal ei sawmpiak ta hen. Amen.